Helo a chroeso I bawb i'r trydydd o'n sialens 30 diwrnod, 30 awgrym, Microsoft 365 gan Illumino IT. Dafydd dwi, a neis cael chi gyd yma, a neis hefyd I gael pawb sydd yn gwachod hwn ar y recordiad, felly croeso I chi gyd. Felly, da ni'n mynd I gario ymlaen heddiw efo'r awgrymiadau yma, efo un awgrym syml iawn, I ddweud y gwir wrthych chi. A mae'r awgrym yma yn golygu bod dwi ddim hyd yn oed yn gorfod mynd I fewn I Microsoft Teams efo chi heddiw I ddangos o, oherwydd mae'n rhywbeth sylfaenol, dylia bod ni'n neud fel da ni'n gosod Teams I fyny, neu fydden ni'n neud hwn hefyd os da ni'n teimlo bod yr ffordd da ni wedi gosod Teams I fyny, enghraifft, ddim cweit yn gweithio'n iawn I ni. Mae o'n rhywbeth da I chi fod yn ymwybodol o pan ydych chi yn adolygu yr ffordd mae eich Microsoft Teams wedi ei osod I fyny. Felly, heb ddisgwyl dim mwy, mae hwn yn mynd I fod yn sydyn iawn heddiw. Felly, yr agwedd gyntaf dwi eisiau rhannu efo chi o'r awgrym yma ydy bod chi angen wir gynllunio strwythur eich timau. Mae hwn yn bwysig iawn oherwydd mae o'n mynd I olygu bod Teams yn gallu bod yn unai llwyddiant neu ddim yn llwyddiant o fewn eich sefydliad chi neu o fewn yr mudiad ydych chi'n gweithio. Os ydy'r timau ddim wedi gosod I fyny yn agos i'r ffordd ydych chi'n gweithio ac y ffordd mae pobl yn cydweithio efo'i gilydd, mae hwnna'n neud o'n anodd iawn wedyn I gael y buddiannau I gyd allan o Teams bysach chi'n gallu fel rheol. Felly mae hwn yn gallu bod yn bwynt o yn agwedd o frustration I ddweud y gwir fel mae pobl yn os dyn nhw'n defnyddio Teams ydy o ddim cweit wedi cael ei osod I fyny fel fys nhw'n disgwyl ac yn gallu rhannu gwybodaeth yn hawdd efo'u cydweithwyr lle maen nhw angen a falle. Pen da ni'n sôn am gynllunio strwythur y timau, da ni'n sôn am timau enghraifft wedi gosod I fyny lle mae pobl yn gweithio yn agos iawn efo'i gilydd. So fysa hwn allan gallu bod yn adran o fewn eich sefydliad, lle mae pobl yn gweithio ar yr un fath o wybodaeth efo'i gilydd trwy'r amser. A beth sy'n bwysig yma ydy bod chi yn ddelfrydol eisiau grwpio bobl sydd I gyd yn gallu cael mynediad i'r un wybodaeth sydd yn y tîm yna. Da ni ddim eisiau cychwyn cuddio gwybodaeth I ffwrdd o bobl yn y Teams yma, dylia bod nhw mor fflat ag agored a phosibl. Felly, dwi jyst am ail ddweud hynna, pen da chi'n meddwl am yr tîmau yma ag y ffyrdd I osod nhw fyny, da chi eisiau trio meddwl am grŵp o bobl sydd yn mynd I fod efo'r un mynediad i'r gwybodaeth yn y tîm yna. Rwan, mae hi'n bosib gosod sianeli preifat I fyny o fewn tîmau, a mae hwn yn golygu bod chi yn gallu wneud gwybodaeth ar gael I rei aelodau'r tîm a rei a cuddio fo o aelodau eraill o'r tîm yna. Ond mae hwn yn iawn am un neu ddau sianel fys ni'n dweud o fewn tîm, ond unwaith mae'n dechrau mynd yn fwy na hynna, mae'n dechrau mynd yn anodd iawn i'w reoli, mae o'n mynd yn anodd iawn I wneud siŵr bod pawb yn y tîm na'r enghraifft efo'r gwybodaeth maen nhw angen a bod nhw'n gallu cael mynediad I be maen nhw angen ar yr adeg iawn. A wedyn mae hwnna'n mynd yn chydig bach o boen gweinyddol wedyn I sicrhau, a hefyd pe mae pobl yn dod i'r pwynt lle dylio bod nhw ddim efo mynediad ella mwyach i'r ffeils yna, mae rhaid I rywun mynd I fewn na wedyn a sicrhau bod nhw wedi cael eu tynnu allan hefyd o'r gallu weld y tîm yna. Felly mae hwnna yn rhywbeth pwysig iawn, fel dwi'n dweud, dylia bod y tîm mor fflat as sy'n bosib, a dylia bod pawb yn ddelfrydol yn gallu cael mynediad I bob un sianel yn y tîm yna ac I gyd o'r gwybodaeth sydd yn y tîm, gan gynnwys y sgwrsiau, gan gynnwys y ffeils, gan gynnwys y cyfarfodydd a falle. Jyst mynd yn ôl yn sydyn i'r pwynt yma. So mae gennym ni'r agwedd yma torri allan wedyn I dimau prosiect. Felly, os da chi'n teimlo bod chi eisiau dod â grŵp ar draws eich sefydliad at ei gilydd, felly pobl sydd ddim yn gweithio fe gilydd yn aml a sydd ddim fel arfer efo'r un mynediad I gwybodaeth, mae hwnna I fi yn amser da iawn I edrych ar greu tîm newydd yn specific i'r grŵp yna o bobl.
Mae hynna'n golygu fer nhw wedyn rannu gwybodaeth yn berthnasol iddyn nhw. Mae hi yn hollol bosib rhannu gwybodaeth o lefydd eraill i fewn i'r tîm yna hefyd, os ydy hyn yn briodol. Felly mae yna ffyrdd fod y gwybodaeth ychwanegol, ond mae'n golygu bod yr pobl yna yn yr tîm yna sydd wedi cael ei greu ar gyfer y pwrpas yna. So fel prosiect enghraifft, neu ella rhywbeth sydd yn mynd ar draws sefydliad dros amser. So ella fysa fo'n gallu bod yn brosiect i wella dydwch lles ar draws yr sefydliad a bod chi efo pobl o wahanol adrannau falle yn efo. So fysa hwnna'n dîm yn ei hun. Okay. A wedyn, so unwaith eto meddwl, da ni ddim eisiau bod yn cuddio yr gwybodaeth na o fewn y tîm na o'r pobl sydd yn y tîm. A wedyn, yr pwynt dwythaf sy'n hoffi wneud yn fan hyn, i wneud efo'r awgrym heddiw, ydy pen da chi'n cynllunio yr tîm yma, meddyliwch am westau hefyd. Felly peidiwch a just meddwl am be da chi efo mynd ymlaen tu fewn, ond dydwch os da chi efo prosiect a da chi'n gweithio efo pobl llawrydd neu contractwyr, enghraifft, mae teams yn ofnadwy o dda i adael chi wneud y fath yna waith efo pobl mewn amser real, enghraifft, oherwydd mae'n gadael chi ddod yn nhw i fewn i'r tîmau yna a cydweithio efo chi ar agweddau o dydwch prosiect neu be bynnag ydych chi'n gweithio efo'r person llawrydd neu'r contractwyr neu be bynnag ydyn nhw yn allanol. Felly, dylia bod chi both tro hefyd yn meddwl am y gwestai yma, a fes ni'n deud mynd yn ôl i'n esiampl o adran mewnol yn gynharach, o bosib fyswch chi ddim eisiau dod ar rywun llawrydd, enghraifft i fewn i dîm fel hynna, oherwydd mae'n mynd i fod lot o wybodaeth mewnol, ella cyfrinachol, dydych chi ddim eisiau i'r person allu gweld. Ond be fyswn ni'n neud wedyn ydy edrych ella i, fel wnaethon ni ddeud, creu tîm ychwanegol, felly tîm project enghraifft, sydd yn edrych ar yr peth penodol yna, ella mae'r person llawrydd yn gweithio arno fo efo chi, a wedyn fyswch chi'n gallu dod nhw i fewn i'r tîm ychwanegol yna sydd wedi cael ei greu ar gyfer y pwrpas, a just rhannu chydig o wybodaeth o'r tîm mewnol arall efo nhw fel maen nhw angen yr gwybodaeth yna. So mae'n werth meddwl am hwn i gyd, mae werth roed hwn i gyd i lawr ar ddarn o bapur cyn i chi gychwyn roed tîm yma at ei gilydd. Oherwydd mae'n mynd yn anodd iawn, unwaith mae hwn yn ei le, neu o le'r y prif strwythur, mae o'n gallu mynd reit anodd wedyn i ddadbigo hwnna, newid pethau rownd, symud pethau, ag hefyd mae'r ffyrdd mae pobl wedyn yn dechrau gweithio nhw ar eu cyfrifiaduron a falle, mae pobl yn mynd i mynd i allu dod i'r arfer efo un ffordd o weithio a wedyn fe rhaid nhw newid. So mae well cael hwn i fewn yn y cychwyn, ond fel o'n i'n deud, mae o hefyd werth meddwl am y gwybodaeth yma i gyd, pen ydych chi yn ail edrych ar eich tîmau ac yn trio sicrhau bod chi'n cael y prif fuddion allan o Microsoft Teams. OK, so nes i ddeud bod o'n weddol fyr heddiw, so na ni, dyna ddiwedd yr live, ond mi fyswn ni jyst yn gofyn i chi, os ydych chi wedi mwynhau y tips hyd at yma, fydd gen ni'n arall fory, so fyddwn ni ar yr un sianel i fory, ac mae'n gwefan ni yn mynd ar draws wylod y sgrin yn fan yna. Ar y wefan mae gennym ni blogs ynglyn â agweddau gwahanol o TG, gan gynnwys Microsoft 365, ac agweddau diogelwch, mae gennym ni fideos ar gyfer gwahanol fath o bethau TG hefyd. Ac ar y wefan hefyd fyddwch chi arwyddo fyny i'n rhestr bostio ni, lle da ni'n postio tips a falle allan yn yr un modd. Felly, os da chi wedi mwynhau, ewch draw i'r wefan, cymrwch olwg ar beth sy'n yna, a mae'n gwasanaethau ni hefyd yna. OK, diolch fawr i chi, a welen i chi fory. Hwyl.